Baengh orn yietc aanx. Good afternoon. Baengh orn naaiv fai suangx. Mbuo ih hnoi mbuo schedule buangv nzengc. Mbuo ih hnyouv yaac buangv nzengc, zeiz hnangv. Yie haiz heh camv nyei, ih hnoi mbuo maaih good news. Mbuo jiez gorn ndaangc yietc minute, mbuo gorngv yietc deix waac ndaangc oc. Nduov wuov, gunv nduov wuov, gorngv sueih mienh waac la'kuqv nyei. Dieh hmuangx ih hnoi mbuo maaih nduov wuov, mbuo schedule maaih camv nyei, mbuo maaih nduov wuov, longx haic nyei dienx. Mbuo zuqc njaaux jienv yie oc, yie gox deix yie loc la'kuqv, jiex waac gorngv mv nangc dorngx aqv. Nduov wuov, aav dangh mbuo maaih, ih hnoi mbuo zoux leiz-baaix aengx maaih ga'nyungc diqv dien nyei, mbuo nduov wuov, zipv liuz muoz-doic liuz, mbuo aengx zipv buonc mienh bieqc mbuo jiu-baang liuz aeqv, mbuo zoux jienv leiz-baaix mingh liuz aengx taux ndaangc mbuo nduov wuov fongc horc wuov mbuo aengx maaih diqv dien announcement liuz aeqv, daaih maanc aengx borqv mingh hingv. Mbuo nyei nqa'haav laai wuov mbuo fienx haaix deix wuov aengx maaih nyei, mbuo aengx gorngv detail caux mbuo maaiz jiu-baang nyei jauv. Laaih mbuo nqa'haav nqaang guon jienv norm gaengh gorngv maiv mienh bieqc nor, nqaapv jienv deix ninh mv nangc mbui. Ok. Nduov wuov, baengh orn njiec aanx mbuo, laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo bieqc daaih gapv jienv ceng Tin-Hungh. Mbuo oix lengc jeiv nyei zipv taux mbuo gorx-youz, dongh haaix dauh daaih caux yie mbuo zoux leiz-baaix da'yietv nzunc maaih nyei fai? Any first time visitor with us today? Or any distant brother, sister? Maaih nyei fai? Ok, souv jiez sin yie mbuo mangc. Souv jiez sin oc. Ok. Maaih deix. Ok. Aav dangh bieqc jiu-baang hungh deix haah. Ih zanc zipv loh. Ok. Duqv gaengh oc, deix mbuo zipv liuz aengx maaih haaix dauh fai? Any other visitor, guest? Ok. Longc hnyouv oc, longc hnyouv zipv mbuo ganh yietc zuangx. Ih zanc naaiv tov hanh mbuo i hmuangv fai buo hmuangv fai cuotv ndaangc daaih mbuo jiu-baang zipv dangh. Nduov wuov liuz mbuo daaih maanc daux gaux koi leiz-baaix mingh hingv oc. Ok, hnangv naaic mbuo cuotv ndaangc daaih oc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, bun ninh mbuo aengx bieqc caux mbuo yiem naaiv juangc jiu-baang. Jangx wuov dauh muoc naaiv mv zeiz caux mbuo jauv oc. Ok, weic yie haiz daaih meih Anchorage, Alaska. O, mbuo zipv daaih dauh muoc yiem Alaska daaih, jangx yie laaic zoux mbuo juangc. Ok, sorry oc, yie laaic zoux mbuo zoux norm family nor. Sorry, ok. Ok, mbuo longc diqv dien ziouc daaih zipv oc. Hnangv naaic yie gorngv mbuo naaiv suonc hnyouv oc, ih hnoi maanc mv dungx huaang, mbuo zipv jienv mienh muoz mingh, ninh mbuo aengx maaih mbuo fienx camv nyei. Ricky aac, mbuo nyei PowerPoint wuov, aav dangh mbuo announce mbuo daaih aengx bungx jienv. A little bit different ih hnoi. Not yet, not yet. At the end, we're gonna have opportunity, but before offering wuov, mbuo aengx gorngv diqv dien, in case people don't know. Mangc daaih maaih deix mienh muoz-doic, daaih mbuo ganh Yesu mienh muoz-doic oc, maaih deix lauh mv buatc, maaih deix. Ok. Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo aengx maaih ndau wuov siang member. Ok, mbuo yietc zungv mbaix buoz bun ninh mbuo oc. Ok. Ok, nzunc hnoi nor mbuo hnangv jiex gorngv nor, ih hnoi mbuo maaih gong camv nyei liuz nor, aav dangh mbuo mbenc jienv ih hnoi muangx mbuo nyei siang-leiz-baaix dorngh nyei jauv-louc. Maaih deix corc haiz liuz, maaih deix mv gaengh haiz. Liuz nor aav dangh mbuo wuov zoux leiz-baaix ndaam-dingh nor, ndaangc mbuo fongc horc wuov mbuo aengx gorngv deix dien, mbuo mbenc jienv hnyouv, mbenc jienv zinh nyaanh, bueix mv njormh wuov deix yie hiuv nyei. Yie ganh bueix mv njormh. Ndau wuov mbuo daaih daaih fongc horc liuz, aengx wuov kuatv zeiv wuov, jangx ninh bun kuatv zeiv wuov, dangh mbuo aengx explain longx deix oc. Naaic mbuo fiuv jienv gorngv daauh kang wuov mbuo fongc horc ih hnoi yietc nzunc one time. Njiec ga'ndiev kang wuov, mbu'ndongx kang mbuo oix ndau wuov gaav bun jiu-baang, njiec ga'ndiev da'faam kang naaic mbuo yaac haaix haaix nyungc wuov mbuo aengx haih jaa duqv mbu'ziex hnangv nor. Mbuo fongc horc nyei gau wuov mbu'ziex liuz ih zanc mbuo jaa mbu'ziex hnangv nor nyei. Gorngv jaa wuov deix hnangv oc. Ok, liuz dangh mbuo aengx gorngv muonz dien liuz nor, ndau wuov mbuo zungv gapv hnyouv daux gaux koi leiz-baaix liuz mbuo ceng Tin-Hungh oc. Ok, alright. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh meih bun yie mbuo ih hnoi gapv zunv naaiv. Yie mbuo gengh haiz a'hneiv haic Ziouv aac. Yie mbuo sienx gorngv Ziouv Singx Lingh meih dorh jienv yie mbuo lorz jiu-baang, lorz dorngx zaangc Tin-Hungh nyei biauv taux ih zanc, yie mbuo lorz mv duqv ih zanc, yie mbuo hnamv nziex duqv aqv Ziouv aac. Yie mbuo dorh ziec Tin-Hungh dorh yie mbuo taux norm zanc, yie mbuo oix tov Ziouv Singx Lingh caux yie mbuo dongh yiem ih zanc bun yie mbuo gapv jienv hnyouv longc nzengc yie mbuo nyei qaqv lingh wuonh ceng Tin-Hungh. Ziouv aac, tov Ziouv Singx Lingh caux yie mbuo dongh yiem. Laengz zingh Tin-Hungh oc Ziouv aac, yie mbuo dengv Yesu mbuo daux gaux. Aamen. Mbuo bungx PowerPoint wuov, mbuo mangc gaax wuov nyei nyaam ninh an haaix norm nzung ndaangc, haaix diuh nzung ndaangc? Ok, 28. Ok, 28. Yietc zungv souv jiez sin oc. Ziouv Yesu gauh nzueic jiex oc, mbuo baaux 28. Maaih gauh nzueic jiex nyei domh njang-laangc, haaix norm jaaix haaix hungh muoz, yiem Njoux Ziouv Yesu nyei m'nqorngv, Yesu nyei nzuih ceix en, Yesu nyei nzuih ceix en. Maaih maaih haaix dauh baamh gen nyei mienh haih beiv ninh ndongc naaiv nzueic? Ninh yaac gauh nzueic jiex yiem gu'nguaaic maaih njang-laangc nyei tin-cai, maaih njang-laangc nyei tin-cai. Ninh buatc yie kouv ga'naaiv wuov zanc, ninh njiec daaih tengx jai nzauh, weic tengx yie ninh weic ninh haih njien-youh. Ninh tengx yie hingh jiex daaih nyei jauv. Ninh njoux yie cuotv zouv daaih. Ninh njoux yie cuotv zouv daaih. Zuov mbuo bungx mangc gaax bungx nyei. Cingx a'hnoi yie mbuo mv jangx fiev cuotv oc. Yie laaic duqv longc nziex fiev cuotv nyei nor yie mv lorz. Tin-Hungh zeiz maanc muotc yaac zoux hungh gunv maanc mienh. Mbuo hiuv Yehowa nyei zien Dorn, Ziouv Yesu, hnamv haic baamh gen mienh cingx njiec daaih zoux Njoux Ziouv, njoux yie mbuo zuiz-mienh, goiv hnyouv sienx leiz nduqc zuiz. Gan daaih sienx Yesu, gan daaih sienx Ziouv Yesu. Yie mbuo lungh ndiev mienh gan daaih sienx Ziouv Yesu. Ziouv maaih gunv haaix dauh lungh ndiev nyei fingx-fingx mienh. Ziouv zeiz daaih longx nyei, ih zanc mienh maanc waaic nzengc. Mienh yiem hmuangv gu'nyuoz gan goiv hnyouv sienx Yesu. Yesu dongh ziangh maengc, meih kaux ninh ziouc duqv njoux. Gan daaih sienx Yesu, gan daaih sienx Ziouv Yesu. Yie mbuo lungh ndiev mienh gan daaih sienx Ziouv Yesu. Haaix dauh maaih gaengh sienx, maaih dungx zuoqc goiv hnyouv sienx. Ging-Sou bun mbuo hiuv, Ziouv Yesu hnamv haic mbuo. Maiv lauh taux ziangh hoc sienx nyei mienh duqv njien-youh. Hnamv mienh wuov dauh hungh aengx oix daaih zipv yie mbuo. Gan daaih sienx Yesu, gan daaih sienx Ziouv Yesu. Yie mbuo lungh ndiev mienh gan daaih sienx Ziouv Yesu. Tengx Ziouv Yesu jaaix haic nyei mbuox, tin-caix gueic njiec baaix ninh. Ziouv zorqv hungh muoz bun ninh ndongc jienv, weic ninh zoux maanc muotc nyei Ziouv. Ziouv zorqv hungh muoz bun ninh ndongc nyei Ziouv, feix duqv yie caux wuov guanh tin-nzai, lomh nzoih gueic njiec baaix Ziouv. Yie liuz juang jienv baaux nzung ceng ninh, weic ninh zoux maanc muotc nyei Ziouv. Yie liuz juang jienv baaux nzung ceng ninh, weic ninh zoux maanc muotc nyei Ziouv. Mv deix i norm seat naaiv open nyei fai? Wuov, maaih i dauh aqv, maaih i dauh nor souv jienv wuov daaih zueiz maah, mv ndaangc maengx naaiv. There's two seats up here. Okay, 26. Yie nyei Yesu kungx meih puix duqv. Maanc muotc maanc mienh ceng Ziouv hnangv, weic zuqc Ziouv hnamv mienh yaac ceix en. Bouc jiex maanc muotc hnamv maiv zaih. Ceng ninh, ceng ninh, ceng yie Njoux Ziouv. Zuangx sai-gorx lomh nzoih heuc jienv. Ceng ninh, ceng ninh, mingh taux tin-dorngh. Ceng taux dunh yunh, ceng taux nzoih. Yie mbuo buangh hnyouv nyei dor-ziec Ziouv, kungx ceng Ziouv nyei mbuox jaaix jiex, yiem seix zaangc hnoi-hnoi taux guei seix, kungx oix zunc Ziouv nyei njoux en. Ceng ninh, ceng ninh, ceng yie Njoux Ziouv. Zuangx sai-gorx lomh nzoih heuc jienv. Ceng ninh, ceng ninh, mingh taux tin-dorngh. Ceng taux dunh yunh, ceng taux nzoih. Yie mbuo baaix meih Njoux Ziouv Yesu. Ziouv za'gengh jaaix jiex yietc zungv. Ziouv gengh hnamv yaac maiv haih guangc mbuo. Ziouv nyei qaqv yietc liuz beu mbuo. Ceng ninh, ceng ninh, ceng yie Njoux Ziouv. Zuangx sai-gorx lomh nzoih heuc jienv. Ceng ninh, ceng ninh, mingh taux tin-dorngh. Ceng taux dunh yunh, ceng taux nzoih. Ziouv Yesu jiez gorn yaac setv mueiz. Ninh yiem jauv za'gengh yienc yie, weic yienc yie nyei jauv yie ceng ninh, yaac kaux ninh dorh yie taux biauv. Ceng ninh, ceng ninh, ceng yie Njoux Ziouv. Zuangx sai-gorx lomh nzoih heuc jienv. Ceng ninh, ceng ninh, mingh taux tin-dorngh. Ceng taux dunh yunh, ceng taux nzoih. Yie mbuo nzung nzengc aqv, mbuo zueiz duqv oc. Yie naaiv mingh muangx, meih baaux lengc jienv nzung ndaangc haic. Yie naaiv mingh mbuo muangx mbuo jiu-baang nyei kuv waac oc. Dongh wuov mbuo oix muangx wuov deix wuov. Muangx liuz mbuo se daaih fongc horc. Laengz zingh Tin-Hungh oc, nduov ndaangc mbuo daux gaux fongc horc, oix nduov porv mengh diqv dien mbuo mv kuaaiv zeiv naaiv oc. Nduov naaiv se mbuo nyei zeiv gorngv taux mbuo nyei nduov ih hnoi mbuo daaih gapv qaqv gapv nyaanh fongc horc nyei nduov jauv-louc. Naaiv se gorngv taux nduov mbuo nyei maaiz leiz-baaix dorngh nyei jauv. Liuz nduov mv zeiz nduov ih zanc mbuo fongc horc mv kang, ih zanc mbuo gorngv ih zanc fongc horc naaiv norm orqc, nduov mbuo haaix zanc daaih fongc horc wuov mbuo nyei taaih mbuo nyei nduov fongc horc bun Tin-Hungh wuov orqc. Mv kuaaiv zeiv naaiv se haaix jiex gorngv nor, mbuo mangc gaax mbuo nyei commitment. Ih hnoi mbuo fongc horc one time nyei fai mbuo maaih nyaanh gaav bun leiz-baaix dorngh fai mbuo oix aengx monthly mbuo aengx bun, dongh mbuo mv gaengh maaih bun wuov deix wuov mbuo oix bun mbu'ziex, maaih bun wuov deix hnangv beiv taux gorngv mbuo bun 10 ndorn fai ni, naaiv mbuo aengx jaa 5 ndorn fai 10 ndorn fai hnangv nor nyungc, fai mbuo bun 100 ndorn mbuo aengx jaa mbu'ziex mbuo fiev jienv naaiv, mbuo oix hiuv duqv gorngv hnangv nor nor mbuo wuov mbuo haih duqv biauv daaih ziangh hoc mbuo haih maaih nyaanh zoux duqv mingh hnangv nor. Naaiv se mv zeiz ih hnoi mbuo nyei, ih hnoi nyei wuov, ih zanc mbuo ih zanc fongc horc norm kang naaiv, naaiv zanc mbuo fongc naaiv daaih norm orqc, dongh mbuo fongc horc wuov oc. Bieqc hnyouv haah mbuo nyei zuangx. Aeqv, aav dangh mbuo zoux baac leiz-baaix mbuo gorngv taux mbuo nyei building ih hnoi nyei jauv-louc wuov liuz, mbuo daaih maanc aengx gorngv muonc gorngv mbuo ih hnoi mbuo oix gapv nyei se mbu'ziex liuz mbuo fiev jienv bun jienv receipt mbuo, fai yie mbuo fiev daaih yie mbuo dorh mingh copy liuz aeqv, bun naaiv original mbuo fai yie mbuo siou original mbuo siou copy fai bun mbuo maaih jienv norm receipt. Dongh hnoi mbuo oix zoux haaix nyungc yaac zoux duqv nyei nyungc wuov, longc duqv nyei wuov. Ok haah. Gaav maaih. Ok, haaix dauh mv maaih nor, mv gaengh, ih zanc mv gaengh zuqc jiez sin zorqv, aav dangh yie mbuo daaih zoux baac leiz-baaix mbuo bun jienv. Aeqv, mbuo dongh wuov mv mbienc fiev nzaangc wuov deix, hnangv yie ganh nor ih hnoi mbu'ndongx mun mienh nor fiev mv duqv wuov deix wuov, daaih yie mbuo tengx mbuo fiev. Wuov mv zuqc nzauh mbuo ih hnoi, mbuo wuov yie gorngv jienv waac la'kuqv mi'aqv, mbuo be patient nyei, mv huaang mingh haaix nyei, suonc hnyouv. Ok, wuov mv zuqc nzauh oc. Mbuo oix mbuox mbuo gorngv mbuo muangx daaih mbuo duqv leiz-baaix dorngh aqv, mbuo yietc zungv zuqc jorm hnyouv fongc horc liuz aeqv, wuov dangh mbuo aengx mangc gorngv muonc nyei. Ih zanc naaiv mbuo gorngv deix hnangv nor hnangv. Aav dangh wuov mbuo yietv gorngv muonc nor mbuo mingh online deix mbuo mv maaih mbuo gorngv, zuqc mbuo yietc zungv maaih haaix nyungc naaic mbuo gorngv bieqc hnyouv. Mbuo oix bun yietc doic zungv bieqc hnyouv dongh nzunc aqv. Ok, kangv maaih yie hnangv mbuo naaiv hnangv haic. Ok haah, jienv mbuo naaiv ok haah. Ok, hnangv naaiv mbuo daux gaux fongc horc nziex maaih meih mbenc jienv nzung. Ok, mbuo daux gaux fongc horc oc. Ih zanc naaiv hoc fongc horc mv deix naaiv ธรรมดา mbuo fongc horc yietc gau wuov. Ok, mbuo zungv gapv hnyouv. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh meih bun yie mbuo maaih dorngx yiem, maaih gong zoux, yaac bun yie mbuo maaih qaqv. Ziouv aac, yie mbuo duqv daaih nyei zinh nyaanh, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Zeiz nyei yie mbuo ganh oix zuqc zoux, oix zuqc mingh lorz, mv baac Tin-Hungh meih mv bun qaqv yie mbuo, yie mbuo yaac za'gengh lorz mv duqv. Ziouv aac, yie mbuo hiuv duqv nyei ziex norm deic-bung, yie mbuo yiem jiex nyei hnangv beiv taux Janx-Taiv deic-bung, yie mbuo zoux gong kouv gau mv baac maaih deix yie mbuo mv duqv zinh nyaanh daux gaux longc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv bun yie mbuo daaih taux naaiv daaih maaih camv nyei Tin-Hungh fuqv taux yie mbuo za'gengh camv. Yie mbuo dor-ziec Ziouv ih zanc yie mbuo dorh daaih bun Tin-Hungh nyei buonc mv gunv mv camv. Ziouv aac, mv baac tov Tin-Hungh meih ceix fuqv bun yie mbuo, bun yie mbuo haih longc duqv horpc, bun jiu-baang haih longc duqv horpc. Ziouv aac, yie mbuo yaac aengx daux gaux daaih lauh tov jienv Ziouv koi jauv yie mbuo oix maaiz norm leiz-baaix dorngh. Ziouv aac, ih zanc yie mbuo zien gorngv Tin-Hungh meih dorh yie mbuo taux ih zanc aqv, yie mbuo oix duqv aqv, meih oix bun yie mbuo. Ziouv aac, tov aengx bun yie mbuo maaih za'eix, maaih cong-mengh, maaih qaqv, aengx haih duqv daaih bun yie mbuo haih duqv yiem jienv buoqc zaangc Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo tov Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh dauh oc. Yie mbuo dengv Yesu mbuo daux gaux. Aamen. Ndau wuov yie nyei hnoi mingh gorngv kaeqv m'zuotc duqv diuh nzung nor. Ndau wuov, loz jangx zuqc wuov, ga'nyaam haaix zanc gorngv mbuox yie, ndau wuov bungx horc nyei ziangh hoc heuc yie baaux diuh nzung nor, mv baac yie mv maaih ziangh hoc baaux aqv. Ih hnoi yie baaux mv baac ndau wuov haiz la'kuotv zienc. Mv baac mbuo ndau wuov yietc zungv tengx jienv muangx aqv. Mv diuh nzung naaiv se yaac gorngv nanv jienv buoz. Mbuo yaac ndau wuov oix maaiz leiz-baaix dorngh orqc. Mbuo yietc zungv nanv jienv buoz zoux Tin-Hungh nyei gong nyungc. Tov bun mbuo lomh nzoih nanv jienv buoz, maiv dungx bun baamh gen haih daaih nduov. Tov Ziouv dorh jienv jauv, bun mbuo nzuonx taux biauv. Yietc liuz duqv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Se gorngv maaih haaix dauh mingh dingh laaih, mbuo lomh nzoih juangc jienv ken nzuonx daaih. Tov Ziouv orn jienv hnyouv, mbuo yaac maiv dungx youh. Lomh nzoih juangc jienv zoux Ziouv nyei kuv bou. Nanv jienv buoz, nanv jienv buoz, maiv dungx bun haaix dauh mingh dorngc jauv. Nanv jienv buoz, nanv jienv buoz, oix hiuv duqv mbuo lomh nzoih juangc jienv mingh. Tov Ziouv dorh jienv jauv, bun mbuo maiv dungx nzauh. Tov Ziouv tengx ken jienv mbuo mingh taux dorngx, dongh Ziouv bun mbuo maaih nyei zingh nyei, haih dorh daaih juangc jienv lomh nzoih ceix. Yietc zungv nyei cong-mengh longc daaih ceng Ziouv nyei mengh, bun Ziouv nyei cing-nzengc mbuo zipv njang laangh. Mbuo lomh nzoih laanh tengx laanh daux gaux, maiv gunv maaih sic nyauv maiv lamh kaux, weic zuqc maaih Njoux Ziouv tengx mbuo siou jienv hnyouv, mbuo cingx daaih haih jorm hnyouv fu-sux Ziouv. Nanv jienv buoz, nanv jienv buoz, maiv dungx bun haaix dauh mingh dorngc jauv. Nanv jienv buoz, nanv jienv buoz, oix hiuv duqv mbuo lomh nzoih juangc jienv mingh. Tov Ziouv dorh jienv jauv, bun mbuo maiv dungx nzauh. Tov Ziouv tengx ken jienv mbuo mingh taux dorngx, mbuo lomh nzoih laanh tengx laanh daux gaux, maiv gunv maaih sic nyauv maiv lamh kaux, weic zuqc maaih Njoux Ziouv tengx mbuo siou jienv hnyouv, mbuo cingx daaih haih jorm hnyouv fu-sux Ziouv. Mbuo cingx daaih haih jorm hnyouv fu-sux Ziouv. Laengz zingh oc. Haiz gamh nziex gorngv mbuo, wuov, Saan gorngv heuc yie gorngv diqv dien waac nor, yie gorngv diqv dien ndaangc yie mbuo baaux nzung, yie gorngv diqv dien waac ndau wuov, gorngv taux mbuo orn hnyouv mbuo yietc zungv Mbuo yietc zungv oix maaih leiz-baaix dorngh nyei saah, mbuo yietc zungv. Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo ih zanc gorngv haiz fienx mbuo nziex haih duqv fai nor. Yie gorngv orn deix hnyouv mbuo yietc zungv, mbuo yietc zungv nanv jienv buoz hnangv jangx diuh nzung nor, mbuo yietc zungv nanv jienv buoz mingh zoux Tin-Hungh nyei gong. Mbuo yietc zungv ndau wuov jorm hnyouv nyei zoux, juangc jienv zoux, maiv dungx bun nqoi. Yiem naaiv yie oix gorngv, mv haih gorngv camv, mv baac yie doqc yietc yiemc Ging-Sou yiem naaiv Maa^laa^ki Ging-Sou oc. Maa^laa^ki 3 nzang 10 yiemc. Ninh gorngv, Nernh Jiex nyei Ziouv gorngv, Meih mbuo oix zuqc dorh, meih mbuo oix zuqc dorh gaux 10 gouv nyei yietc gouv daaih dapv jienv yie nyei lamz, weic bun yie nyei biauv maaih nyanc hopv. Gunv seix gaax yie maah! Meih mbuo ziouc buatc yie weic meih mbuo koi nqoi lungh nyei gaengh dox fuqv camv haic njiec daaih bun meih mbuo zungv maiv maaih dorngx gaux dapv. Aamen nyei fai? Aamen orqc. Mbuo haiz Tin-Hungh nyei Ging-Sou hnangv nor gorngv liuz nor, mbuo ih zanc mbuo yaac oix longc leiz-baaix dorngh nor, mbuo oix zuqc gengh longc hnyouv nyei ei Tin-Hungh nyei waac mbuox mbuo gorngv 10 gouv nyei yietc gouv. Weic zuqc 10 gouv nyei yietc gouv m'deix naaic mbuo liouh daaih yaac m'deix naaic mv zeiz mbuo nyei nyaanh naaic, ninh mv ceix mbuo. Aeqv, mbuo maaih deix 10 gouv nyei yietc gouv naaic mbuo oix zuqc dorh daaih fongc horc bun Tin-Hungh. Aeqv, se gorngv mbuo oix longc nor, mbuo oix zuqc za'gengh zoux. Aeqv, yietc dauh mienh hnangv nor fongv mv dongz. Aeqv, mbuo yietc zungv naaiv jiu-baang doic naaiv mienh naaiv camv nyei, mbuo oix zuqc yietc zungv tengx jienv fongv orqc. Maaih hnangv maaih diuh ndiangx-jangv ninh hniev nyei, mv baac mbuo tengx jienv fongv, mbuo yietc zungv tengx jienv qaqv nor fongv ninh mingh aqv. Mv baac gorngv yie ganh nduqc dauh nor, yie haih fongv mv mingh. Aeqv, hnangv nor yie tov orn hnyouv bun meih mbuo yietc zungv mienh muoz-doic. Yie se yietc dauh dongh hngongx jiex nyei, mv baac yie tov orn hnyouv bun mbuo yietc zungv gapv jienv hnyouv, yietc zungv longc qaqv jiez sin daaih weic naaiv norm leiz-baaix dorngh. Aamen fai? Aamen orqc. Ok, nyei mbuo aengx baaux nzung miuz douc. Ok, 29 gorngv yietc liuz nyei njang. Nzung gorngv hmatv jieqv nyei naamh nyouz se mv haih noic duqv taux tin-dorngh nor. Mbuo se benx njang nyei naamh nyouz, mbuo haih duqv mingh caux Tin-Hungh juangc yiem. Mbuo yietc zungv jiez sin daaih baaux diuh nzung oc. 29. Aeqv, mbuo baeqc nyei zaeng-zaeng nyei oc. Yietc liuz nyei njang, yietc liuz nyei njang, haaix dauh gamh mangc jienv meih, yietc liuz ziux jienv cing-nzengc nyei njang, zuiz-mienh mangc meih, m'zing nziouv maengc, oix daaih haiz buatc meih, buoqc zaangc Tin-Hungh wuov deix fin-mienh, haih diev duqv hingh naaiv njang, kungx ninh mbuo hnangv haih mangc jienv meih, zueiz jienv njang-laangc nyei wuov domh ei, yiem maanc muotc nyei gu'nguaaic. Yie kungx yiem hmuangv zoux domh zuiz-mienh, hnyouv njuotv maiv benx yietc deix. Yie hnamv gengh haiz jauv bun zuiz-mienh faaux, taux hlaang jiex wuov buv dinc, zuiz-mienh Yesu nyei nziaamv haiz nzauh, Singx Lingh bun qaqv tengx yie daux gaux, zuiz-mienh cingx duqv faaux mingh. Hnangv naaiv haiz buatc njang-laangc nyei Ziouv, yiem gauh hlaang jiex nyei dinc, hnaatv jiex nyei dorn, hmuangx nyei naamh nyouz, haiz caux Tin-Hungh yietc liuz njien-youh, laaix Yesu njoux zuiz-mienh. Mbuo oix ceng Tin-Hungh weic zuqc ninh nyei Dorn hnamv, yiem baamh gen daic mingh nqa'haav faaux tin-dorngh yiem. Aa^le^lu^yaa, Ziouv duqv njang-laangc. Aa^le^lu^yaa, aamen. Aa^le^lu^yaa, Ziouv duqv njang-laangc tengx mbuo fingx jiez daaih. Mbuo oix ceng Tin-Hungh weic zuqc ninh nyei Singx Lingh tengx mbuo sienx Yesu yaac tengx mbuo guangc ndutv zuiz. Aa^le^lu^yaa, Ziouv duqv njang-laangc. Aa^le^lu^yaa, aamen. Aa^le^lu^yaa, Ziouv duqv njang-laangc tengx mbuo fingx jiez daaih. Mbuo oix ceng Tin-Hungh maaih njang-laangc nyei yungz dorn. Ninh dingc mbuo zuqc daic yaac guangc mbuo nyei zuiz nzaeqv. Aa^le^lu^yaa, Ziouv duqv njang-laangc. Aa^le^lu^yaa, aamen. Aa^le^lu^yaa, Ziouv duqv njang-laangc tengx mbuo fingx jiez daaih, tengx mbuo fingx jiez daaih, bun mbuo gengh hnamv haic Ziouv. Tov Ziouv nyei Singx Dongh tengx hnyouv hnamv nyei jorm daaih. Aa^le^lu^yaa, Ziouv duqv njang-laangc. Aa^le^lu^yaa, aamen. Aa^le^lu^yaa, Ziouv duqv njang-laangc tengx mbuo fingx jiez daaih. Caux Ziouv Yesu ziangh jienv. Nqa'haav laai nzung mbuo baaux i nzunc oc. Caux Ziouv Yesu ziangh jienv, sienx longx Ziouv maaih mbungv mbienc, maaih dingh liouh nyei hnamv Yesu. Ninh ceix baengh orn njien-youh. Caux Ziouv Yesu ziangh jienv, Ziouv nyei waac gengh longx haic, bun yie hnamv ndiangx ziangh wuom hlen, ndiangx guaax yietc liuz nyiemc nyei. Kaux Ziouv nyei en ziangh jienv, Ziouv oix longc yie nyei hnyouv hnamv Yesu gauh camv hnamv maengc. yaac yietc liuz hnamv haic ninh. Caux Ziouv Yesu ziangh jienv, sienx longx Ziouv maaih mbungv dienx, maaih dingc liouc nyei hnamv Yesu, ninh ceix baengh orn njien-youh. Caux Ziouv Yesu ziangh jienv, Ziouv nyei waac gengh longx haic, bun yie hnangv ndiangx ziangh wuom hlen, ndiangx guaax yietc liuz nyiemc nyei. Kaux Ziouv nyei en ziangh jienv, Ziouv oix longc yie nyei hnyouv, hnamv Yesu gauh camv hnamv maengc, yaac yietc liuz hnamv haic ninh. Zoux duqv, yie mbuo nzung nzengc mbuoqc naaiv, yie naaiv mingh mbuo zipv fin-saeng, mbuo aqc duqv leiz-baaix dorngh aqv, mangc gaax Ging-Sou nyei waac hnangv haaix nor mbuox mbuo. Baengh orn nyei njiec aanx, za'gengh a'hneiv haic ceng mbuo nyei Tin-Hungh, ceng mbuo nyei Ziouv. Mbuo haiz a'hneiv nyei fai? Ih hnoi a'hneiv lomh nzoih gorngv, Aamen. Mbuo gorngv zuqc a'hneiv nyei fai? A'hneiv gorngv ceng Tin-Hungh. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv oc, mbuo nyei Ziouv za'gengh longx haic, dorh ziex Tin-Hungh. Laengz zingh mbuo dorh nzung nyei guanh, dorh nzung nyei mienh, laengz zingh haic. Laengz zingh naaiv Za'gux gengh baaux diuh nzung naaiv gengh maaih eix leiz longx haic. Ninh doqc wuov yiemc Ging-Sou yaac ih hnoi doix jienv yie gorngv nyei waac. Laengz zingh Tin-Hungh, a'hneiv haic weic zuqc Tin-Hungh. Tin-Hungh oix ceix fuqv bun mbuo, weic zuqc mbuo longc noic zuov daaih lauh aqv. Tin-Hungh mv guangc mbuo mv guanh mienh zeiz nyei saah? Weic zuqc ziangh hoc Tin-Hungh oix ceix fuqv bun mbuo nyei fatv haic aqv. Mbuo lamh deix namx zaux bieqc aqv. Zeiz nyei fai? Zeiz gorngv Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Dorh ziex mbuo nyei Ziouv. Hnoi Ging-Sou nyei waac se gorngv taux ziepc gouv nyei yietc gouv, tithes and offerings. Ziepc gouv nyei yietc gouv. Weic zuqc gorngv taux ziepc gouv nyei yietc gouv naaiv, mv hungh hec gorngv, yaac mv hungh hec zunh. Yie dorh daaih buih yietc hnoi yietc muonz. Za'gengh aqc haic naaiv yiemc Ging-Sou. Ziex dauh fin-saeng yaac mv gaanv gorngv, yaac gamh nziex mv gorngv. Mv baac mbuo taux ziangh hoc aqv, mbuo horpc zuqc gorngv, horpc zuqc haiz, zeiz nyei saah? Zeiz gorngv Aamen. Haaix dauh mv oix haiz ziepc gouv nyei yietc gouv fai sung buoz mangc gaax. Dauh dauh oix nzengc oc. Weic zuqc mbuo baeng jienv jiex ngaanc ziqc koiv naaic mv hungh hec baeng nyei aac. Mbuo jiex ngaanc bung ziqc ndaaih mv hungh hec jiex. Se gorngv mbuo jiex nor, mbuo zuqc longc qaqv. Hnangv jang zuqc gux gorngv nor, zuqc nanv jienv buoz, mbuo cingx daaih jiex duqv. Ziepc gouv nyei yietc gouv se dongh naaiv aqv. Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh dorh jienv yie mbuo ih hnoi yiem Ziouv nyei biauv, Ziouv nyei nza'hmien, ceng yie mbuo Tin-Hungh, taaih yie mbuo Tin-Hungh. Ziouv aac, Ziouv za'gengh longx haic. Ziouv ceix fuqv bun yie mbuo mv guanh mienh. Ziouv yaac mv la'kuqv yie mbuo mv guanh mienh. Tov Ziouv Tin-Hungh caux yie mbuo dongh yiem, dongh yie gorngv nyei, zunh nyei doz. Tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh jienv yie taan Ziouv nyei waac. Yiem Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Mbuo mangc deix jiez gorn waac liuz, cingx daaih doqc Ging-Sou oc. Horpc zuqc bun ziepc gouv, fai horpc zuqc bun 10%, ziepc gouv nyei yietc gouv, meih mbuo nyei nyaanh hlaax nzuonx bun Tin-Hungh. Naaiv gengh duqv hiuv ziepc gouv nyei yietc gouv, yaac yiem Ging-Sou hatc nyei waac. Yiem Maa^laa^ki 4 zaang 6 yiemc hnangv nor gorngv, O Yaakopv nyei zeiv-fun aah! Yie, Ziouv, maiv goiv yienc. Weic naaiv meih mbuo cingx daaih maiv zuqc mietc nzengc. Yiem loz-hnoi meih mbuo nyei ong-taaix ngaeqv nyei seix zeiv daaih taux ih zanc, meih mbuo guangc yie nyei leiz-latc, maiv jienh zoux. Nernh Jiex nyei Ziouv gorngv, Meih mbuo oix zuqc nzuonx daaih lorz yie, yie ziouc nzuonx mingh lorz meih mbuo. Mv baac meih mbuo naaic, Yie mbuo hnangv haaix nor haih nzuonx? Yie naaic meih mbuo, meih mbuo haih pienx Tin-Hungh fai? Meih mbuo yaac pienx yie ni? Mv baac meih mbuo naaic, Yie mbuo hnangv haaix nor pienx meih? Meih mbuo pienx cuotv ziepc gouv nyei yietc gouv caux horpc zuqc fongc horc nyei ga'naaiv. Laaix meih mbuo pienx yie, meih mbuo yietc guoqv nyei mienh zuqc zioux aqv. Nernh Jiex nyei Ziouv gorngv, Meih mbuo oix zuqc dorh gaux ziepc gouv nyei yietc gouv daaih dapv yie nyei lamz, weic bun yie nyei biauv maaih nyanc hopv. Gunv seix gaax yie maah! Meih mbuo ziouc buatc yie weic meih mbuo koi nqoi lungh nyei gaengh. Doz fuqv camv haic njiec daaih bun meih mbuo, zungv maiv maaih dorngx gaux dapv. Nernh Jiex nyei Ziouv gorngv, Yie oix dangv jienv gaeng maiv bun ngaatc waaic meih mbuo nyei deic-bung nyei gaeng-zuangx ga'naaiv. Yie yaac oix bun meih mbuo nyei a'ngunc ndeic nyei biouv maiv biouh. Nernh Jiex nyei Ziouv aengx gorngv, Wuov zanc maanc guoqv mienh oix heuc meih mbuo zoux duqv fuqv duqv loqc nyei mienh, se weic zuqc meih mbuo nyei deic-bung kuh yiem. Aamen. Mbuo doqc ziangx Ziouv nyei waac oc. Mbuo mangc taux Ging-Sou nyei waac, da'yietv ginc Ging-Sou gorngv mbuox taux mbuo, meih mbuo oix zuqc nzuonx daaih lorz yie, weic zuqc mbuo sienx Giduc nyei mienh, sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo lauh ndaauv daaih mbuo namx hnyouv, mbuo la'kuqv Tin-Hungh. Maaih deix maaih mienh gorngv, lauh aqv, taux ih hnoi mbuo mv duqv leiz-baaix dorngh, haiz namx hnyouv nzengc aqv. Maaih nyei fai? Mbuo haiz namx hnyouv nyei fai? Se gorngv mbuo namx hnyouv nor, mbuo oix zuqc hnangv nor zoux. Ging-Sou gorngv, oix zuqc nzuonx daaih lorz mbuo nyei Ziouv. Yie ziouc nzuonx mingh lorz meih mbuo. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, se gorngv mbuo hnyouv namx, mbuo haih faix hnyouv nor, mbuo zuqc nzuonx daaih lorz mbuo nyei Ziouv, lorz mbuo Tin-Hungh. Zeiz nyei fai? Zeiz gorngv aamen. Da'nyeic ginc, mienh haih pienx Tin-Hungh nyei fai? Mbuo hnamv daaih mienh haih pienx Tin-Hungh nyei fai? Jangx mbuo doqc Ging-Sou Maa^laa^ki naaiv dauh douc waac mienh gorngv, tengx Tin-Hungh douc waac, gorngv I^saa^laa^en Mienh naaic pienx Tin-Hungh. Pienx Tin-Hungh se hnangv nor pienx. Tin-Hungh dau, meih mbuo yaac pienx yie ni? Zeiz nyei fai? Weic zuqc Maa^laa^ki tengx Tin-Hungh douc waac gorngv ninh mbuo m'deix mienh pienx Tin-Hungh. Yaac pienx mienh maiv daan naaic hnangv, liemh Tin-Hungh ganh yaac pienx. Weic zuqc hnangv nor, Ging-Sou nyei waac njaaux taux oc. Da'nyeic, da'faam oc, yie mbuo hnangv haaix nor pienx meih? Sou mbuox mbuo, mbuo hnangv nor pienx meih? Meih mbuo pienx cuotv ziepc gouv nyei yietc gouv caux fongc horc. Meih mbuo oix zuqc dorh gaux gouv daaih dapv jienv yie nyei lamz, weic bun yie nyei biauv maaih nyanc hopv. Zeiz nyei fai? Se gorngv mbuo pienx Tin-Hungh, mbuo nyiex jienv Tin-Hungh nyei buonc biaux duqv ndutv nyei fai? Hnangv janx zuqc gux gorngv, se gorngv mbuo Tin-Hungh nyei buonc naaic mbuo mv bun, naaic horpc nyei fai? Maaih haaix dauh oix nyiex jienv Tin-Hungh nyei buonc biaux fai? Mbuo gamh nziex mv pienx Tin-Hungh oc. Fai se gorngv mbuo, Ging-Sou gorngv heuc mbuo oix zuqc dorh Tin-Hungh nyei buonc daaih dapv jienv ninh lamz. Maaih haaix dauh oix nyiex jienv hnangv nor dorh nzuonx Tin-Hungh biauv nyei fai? Mv fai nyiex jienv biaux fai? Tin-Hungh laengz ceix nyei fuqv bun oc. Se gorngv dauh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, Tin-Hungh ceix fuqv bun. Gunv seix gaax yie maah! Naaiv se Tin-Hungh gorngv nyei waac. Gunv seix gaax yie maah! Yie weic meih mbuo koi nqoi lungh nyei gaengh dox fuqv camv haic njiec daaih bun meih mbuo zungv maiv maaih dorngx gaux dapv. Weic zuqc Tin-Hungh fuqv se yiem ziex nyungc. Ninh bun mbuo maaih gong zoux, bun mbuo wangc siangx, bun mbuo henv, bun mbuo maaih qaqv, bun mbuo mv butv baengc, bun mbuo mv hmuangv doic njien-youh, maaih baengh orn. Naaiv se Tin-Hungh nyei fuqv. Tin-Hungh laengz bun ninh nyei fu'jueiv, haaix dauh muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, mbuo haih duqv Tin-Hungh baengh orn. Zeiz nyei fai? Aamen oc. Da'hmz ginc weic haaix diuc maaih fongc horc ziepc gouv nyei yietc gouv? Fongc horc caux ziepc gouv nyei yietc gouv se weic tengx taux Tin-Hungh nyei gong-mienh caux yiem jiu-baang. Mbuo mangc taux ga'ndiev maengx naaiv, yie mborqv jienv maaih camv nyungc nyei. Se gorngv mbuo maaih leiz-baaix dorngh, benx mbuo ganh nyei leiz-baaix dorngh daaih, maaih ziex nyungc oix zuqc cuotv. Se gorngv maaih mbuo ganh nyei biauv, mbuo yaac maaih ziex nyungc oix zuqc cuotv. Mbuo mangc taux naaiv, yie mborqv jienv naaiv maaih camv nyungc nyei. Mortgage payment, city, county, or utility service bill, fai church insurance, smart bill, gas bill, phone bill, maintain of the church, pastor salary, parking lot, janitor, mbuo gorngv mission, mission mbuo mv gaengh maaih oc. Mbuo maaih Sunday school supplies, events and Christmas. Weic zuqc se gorngv mbuo maaih leiz-baaix dorngh daaih, benx mbuo ganh nyei buonc aqv, haaix nyungc yaac mbuo ganh oix zuqc ndortv, mbuo ganh zuqc goux junh. Naaiv gengh qiemx zuqc nyei. Se gorngv mbuo jiu-baang dongh hnyouv nor mv aqc. Se gorngv mbuo jiu-baang mv dongh hnyouv nor, dongh mv deix gong naaiv mbuo zoux mv mingh wuov nyungc. Da'luoqc ginc, weic haaix nyungc yie zuqc bun ziepc gouv nyei yietc gouv? Tin-Hungh hatc nyei waac, da'yietv nyungc se Tin-Hungh hatc nyei waac. Da'nyeic nyungc mbuo zuqc muangx Tin-Hungh. Da'faam, tengx duqv gong nqoi caux ganh nyei jiu-baang. Da'feix, maaih dorngx buoqc zaangc Tin-Hungh. Naaiv se mbuo horpc zuqc bun ziepc gouv nyei yietc gouv. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux, mbuo ziouc haih zoux duqv mingh oc. Yie zoux deix nyungc zeiv a'naaiv oc. Yie oix zuqc bun ziepc gouv nyei fai? How much should I tithe? Yie oix zuqc bun ziepc gouv nyei fai? Ei Ging-Sou ziepc gouv se 10%. Nyungc zeiv, se gorngv mbuo bun 10 ndorn, 10% se benx yietc ndorn Tin-Hungh nyei buonc. Se gorngv mbuo maaih 10 ndorn, mbuo bun 10% se yietc ndorn benx Tin-Hungh nyei buonc. Se gorngv mbuo yaac hlaax maaih 1010% se benx 100 ndorn. Se gorngv mbuo yaac hlaax duqv 2010% se 200 ndorn benx Tin-Hungh nyei buonc. Se gorngv yaac hlaax nyieqc mbuo zoux gong duqv 3010% se benx 300 ndorn benx Tin-Hungh nyei buonc oc. Da'betv ginc, muangx longx oc, yiem Siang Ging-Sou ninh mv gorngv taux 10% nyei jauv. Naaiv se yiem Loz Ging-Sou gorngv taux 10%, ziepc gouv nyei yietc gouv. Yiem Siang Ging-Sou se hnangv nor gorngv, da'betv ginc, Tin-Hungh hnamv nyei nqoi eix bun nyei mienh oc. God loves cheerful giver. Mbuo jangx taux naaiv oc. Da'yietv, Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'juov zaang da'luoqc yiemc, jangx jienv oc. Haaix dauh zuangx zoqc, siou duqv zoqc. Haaix dauh zuangx camv, siou duqv camv. Naaiv se yiem mbuo bun aqv. Mbuo zuangx camv, siou duqv camv. Zuangx zoqc, siou duqv zoqc. Jangx jienv Ging-Sou nyei waac. Da'cietv ginc, da'cietv yiemc, mouz dauh oix zuqc bun ziux ganh nyei hnyouv dingc oix bun nyei. Bun yaac oix zuqc buangv hnyouv, maiv dungx korv-fiqv, weic zuqc Tin-Hungh hnamv nyei se nqoi eix bun nyei mienh. Zeiz nyei fai? Tin-Hungh mv aapv mbuo, heuc mbuo zuqc bun mbuoqc naaiv mbuoqc wuov. Mv baac Ging-Sou njaaux taux mbuo gorngv, mbuo zuangx camv ziouc siou duqv camv, zuangx zoqc ziouc siou duqv zoqc. Buo nyungc yiem Siang Ging-Sou njaaux taux mbuo oc, buo nyungc. Da'yietv nyungc, buangv hnyouv bun. Tin-Hungh a'hneiv nyei mienh se buangv hnyouv bun. Da'nyeic, nqoi eix bun. Da'faam, a'hneiv nyei bun. Naaiv se yiem Siang Ging-Sou nyei waac gorngv taux. Mv maengx Janx nyei waac gorngv, freely you have received, freely give. Mbuo gorngv baeqc baeqc duqv zipv, baeqc baeqc bun. Mbuo yiem naaiv deic-bung laanh laanh mienh oix zuqc zoux gong bieqc nyanc, mv maaih haaix dauh duqv baeqc baeqc nyei ga'naaiv. Mv baac yiem Meiv Guoqv deic-bung, mbuo zoux mv duqv gong, hungh jaa yaac bun mbuo maaih deix duqv baeqc baeqc nyei, duqv mv zuqc zoux gong. Se gorngv taux joux waac, baeqc baeqc meih mbuo duqv zipv, baeqc baeqc bun. Aav lamh deix taux setv mueiz waac naaiv, yie gorngv diuh gouv bun mbuo muangx. Maaih dauh butv-zoih mbuov, ninh za'gengh benx haic butv-zoih haic. Ninh gomv biauv za'gengh hlo yaac gengh kuh yiem. Hnangv Janx gorngv nor benx, he built his house is big like mansion. Ninh biauv za'gengh hlo haic, benx domh biauv, kuh yiem, maaih ziex norm biauv, maaih ziex norm cie, maaih ziex norm nzangc-ndaix ndaix. Mv baac ninh mv bun Tin-Hungh. Maaih norm hnoi ninh butv baengc daaih, mingh bueix jienv ndie-biauv, aav lamh daic aqv, fai aav lamh dangx qiex aqv. Mbuo gorngv in coma wuov, meih mi'aqv, muangv mi'aqv, maiv hiuv duqv haaix nyungc aqv. Naaiv ninh nyei wuonh, ninh nyei lingh wuonh fai ninh wuonh mbaeqc hnangv mbuo gorngv, mv sienx mbuo gorngv wuonh mbaeqc, mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo gorngv lingh wuonh. Lingh wuonh zaah mingh taux tin-dorngh mingh. Fin-mienh dorh jienv ninh yangh jienv jauv mingh lorz ninh nyei dorngx yiem. Mingh taux wuov da'yietv norm buatc zaengh zaengh hlo gau nzueic gau, ninh zorqv daaih hnamv, naaiv corc dongh nyeic aqv. Yiem naaiv baamh gen nyei butv-zoih butv-zieqv haic, corc naaic dongh nyeic aqv nor. Fin-mienh ninh jiex taux ga'hlen yaac mv duqv bieqc, jiex mi'aqv. Da'nyeic norm yaac hnamv daaih zeiz aqv. Da'nyeic norm mv zeiz, da'faam norm mv zeiz nor, ninh ziouc qiex jiez oc. Ninh ziouc gorngv aqv, Yie yiem baamh gen naaiv yie maaih biauv longx gau, meih hnangv nor dorh yie daaih, mv bun jangx da'yietv da'nyeic da'faam nor maaih mv bun, yie nyei biauv yie haaix? Fin-mienh gorngv, Zuov dangh, zuov dangh, gan jienv mingh. gan jienv mingh taux ndiev maengx, buatc jiex jangv laih diqv dien ndau hnangv, guangc jienv wuov. Fin-mienh gorngv, Naaiv meih nyei biauv dongh naaiv aqv nor. Ninh ziouc hnyouv nqaai, ziouc taux fin-mienh nzaeng. Fin-mienh gorngv, Meih yiem baamh gen butv zoih butv zieqv, mv baac meih mv bun yietc ndorn nyaanh Tin-Hungh, longc zoux Tin-Hungh gong. Meih duqv njoux nyei, meih cuotv seix laengh gaengv nyei daaih, meih nzuonx seix zuqc laengh gaengv nyei mingh, meih nyei dorngx daaih dongh naaic aqv. Ninh liemh zeih nyie daaih, liemh zeih nzang daaih yiem ndie-biauv hospital naaic nzang daaih. Ninh gorngv, Yuv, naaiv gengh se, naaiv kapv bangc se mbeix mbeix hnangv nor. Ninh gorngv kapv bangc se mbeix mbeix hnangv, daic gauh a'nangh daaih nor. Ninh gorngv nzunc aqv, ninh ziouc heuc fin-saeng daaih buangh ninh. Naaic gaax meih mbuo qiemx zuqc longc hnyouv, oix gomv leiz-baaix dorngh ndongc haaix hlo, oix longc nyaanh yie fiev check bun meih, mbu'ziex million yaac duqv. Ninh ziouc fiev check bun fin-saeng mingh maaiz cuotv. Hnangv nor gorngv taux mbuox mbuo yiem naaiv seix zaangc, mbuo mv dungx njapv wuov nyungc. Mv dungx njapv. Se gorngv mbuo njapv nor, mbuo nzuonx taux tin-dorngh. Mbuo lingh wuonh bieqc taux tin-dorngh, mbuo duqv norm maiv zeiz biauv-huv oc. Zanc se mv gaengh gomv niaa, mv zeiz biauv-huv. Jiex jangv laih dien ndau guangc jienv wuov, mbuo mv oix yiem zeiv. Haaix dauh oix yiem biauv-huv biauv-biortc fai jangx laih ziangx sung buoz mangc gaax. Mv maaih haaix dauh oc. Haaix dauh yiem domh biauv sung buoz. O, haaix dauh yiem domh biauv, laengz zingh Tin-Hungh, dorh ziec Tin-Hungh en oc. Hnangv nor mbuo zuqc fongc horc jangx jienv Tin-Hungh nyei waac gorngv oc. Setv mueiz waac oc. Bungx hnyouv meih mbuo nyei Ziouv Giduc yaac fu-sux ninh, longc nzengc hnyouv bun dongh meih haih zoux duqv nyei. Meih nyei ziangh hoc, zinh nyaanh, banh zeic, maaih nyei ga'naaiv caux buangv hnyouv nyei zoux weic Tin-Hungh. Aamen nyei fai? Aamen. Ok, wuov deix yie mv gorngv aqv, gorngv nzengc mbuo naaiv, maaih dieh mv baac ceix mbuo naaiv hnangv. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Yie laengz zingh taux mbuo jiu-baang mienh gox zoux gong kouv haic. Mbuo nyei jiu-baang mienh gox bieiv gengh longc nzengc hnyouv mbenc deix jauv bun mbuo yietc zungv nyei a'hneiv nyei laengz zingh mbuo jiu-baang mienh gox bieiv caux jiu-baang mienh gox. Mbaix norm buoz bun ninh mbuo. Aengx mbuo lauh dauh laanh laanh mienh mbuo zuqc dongh hnyouv oix jiex ngaanc bun ziqc ndoqv nyei fai? Oix nyei oc. Oix nor mbuo yietc zungv dongh hnyouv mbaix norm buoz bun Tin-Hungh. Laengz zingh. Mv zuqc hnoi mbuo daux gaux, daux gaux weic jiu-baang nyei baengc mienh. Liuz dangh mbuo aengx maaih fienx camv nyei. Liuz nor